Newton en diferencias finitas. Para calcular la tabla de diferencias finitas en esta versión hacia adelante, observemos que la notación delta, este símbolo como de triángulo, es para esta versión. Aquí este 2 no significa que se eleve al cuadrado y este 3 no significa que se eleve al cubo, sino que son las primeras, segundas y terceras diferencias finitas. Solamente es una notación. Esta tabla es más fácil de calcular que la de diferencias divididas. Solamente hay que restar la función, es decir, calcular para las primeras el incremento de y. Para calcular esta, tenemos que restar f de x1 menos f de x sub 0. Para la siguiente, f de x2 menos f de x1. Digamos en este orden, siguiente menos anterior. Siguiente menos anterior. Para las segundas diferencias finitas vamos a restar las primeras. Siguiente menos anterior. Ahí está la notación. Para la que sigue, siguiente menos anterior. Para la tercera diferencia finita vamos a restar las dos segundas. Siguiente menos anterior. La fórmula para el polinomio de primer orden de Newton en diferencias finitas tenemos f de x sub 0 más s por la primera diferencia finita. S, aquí tenemos la sustitución que es x, el valor de interpolación, menos x sub 0, que es el valor inmediato al valor de interpolación, entre h, que es el paso de la variable x. Este método solo se utiliza cuando el paso de la x es igual, es decir, cuando existe h. Si va, por ejemplo, de 10 en 10, de 20 en 20, de 30 en 30, entonces h es el paso de la variable x. Si no es así, entonces no podemos utilizar este método y tendríamos que usar el anterior, que es el de diferencias divididas, ya que diferencias divididas es el caso general y diferencias finitas es un caso particular para este caso cuando la variable independiente x va en un paso igualitario. Entonces sustituimos aquí el valor de s con esta sustitución. Para el polinomio de segundo orden, observemos que está contenido el de primer orden. Todo esto, que son dos términos, están aquí. Entonces, al primer orden le sumamos el término que sigue, que es este de aquí, s por s menos 1 sobre 2 factorial por la segunda diferencia finita. El polinomio de tercer orden contiene al de segundo orden. Se le suma el siguiente término, que es este, con s por s menos 1 por s menos 2 entre 3 factorial por la tercera diferencia finita. Hay que tomar en cuenta que las diferencias deben de contener nuestro punto de interpolación. En general, tenemos que p sub n de x es igual a f de x0 más s por la primera diferencia finita más s por s menos 1 sobre 2 factorial por la segunda diferencia finita más s por s menos 1 por s menos 2 sobre 3 factorial por la tercera diferencia finita y así hasta este término con n factorial y la enésima diferencia finita. Esta forma se parece un poco más a la fórmula de Taylor y Maclaurin. Quiere decir que es como la versión discreta de este método. La tabla de diferencias finitas hacia atrás se calcula de la misma forma. Lo único que cambia es la notación. El triángulo invertido significa la diferencia finita hacia atrás. La primera, segunda y tercera diferencia finita. Hacemos lo mismo, restamos siguiente menos anterior del incremento de y, que es f de x1 menos f de x0. Para la siguiente es también siguiente menos anterior, para la última siguiente menos anterior. Para calcular la segunda se restan las primeras, siguiente menos anterior, y para esta, siguiente menos anterior. Para la tercera diferencia finita hacia atrás se restan la segunda, siguiente menos anterior. Para el polinomio de primer orden tenemos similar. Aquí lo único que cambia en el valor de s es que en lugar de restarle x sub 0 se le resta x sub n.
x menos x sub n sobre h. Sigue siendo h el paso igualitario de la variable x, pero x sub n es el valor posterior de donde se encuentra nuestro valor de interpolación. Entonces, f de x sub n, antes era f de x sub 0, más s por la diferencia finita hacia atrás, que aquí tenemos la notación con x sub n. Aquí está contenido también el polinomio de primer orden en el del segundo. Se le suma el término que sigue, que es este, s por s más 1, que eso también cambia, antes era s menos 1, sobre 2 factorial por la segunda diferencia finita. El polinomio de tercer orden contiene el de segundo, se le suma el término que sigue, que es este, s por s más 1 por s más 2 sobre 3 factorial por la tercera diferencia finita. En general tenemos al polinomio de orden n igual a f de xn más s por la primera diferencia finita más s por s más 1 sobre 2 factorial por la segunda diferencia finita más s por s más 1 por s más 2 sobre 3 factorial por la tercera diferencia finita hasta este término con n factorial hasta s más n menos 1 y la enésima diferencia finita.